Tsawra ai Wunpawng myu sha ni yawng hpang de kabu gara shiga ndau shana dat ga ai. Laiza Muklum kata, Laiza Hote npu gawk 86 hta hpaw tawn sai Kachin Star Entertainment shingni magam bungli seng kaw nna, chyingsha ni a masat sumla, dat bung passbook hte tsawm htap ai sumla dat bung ni hpe tinang myit ra hkra kayat laika ni hpe copy ya galaw shalaw manai ya lu sai lam, saw shaga laika, ndau laika, shata hti laika, hkrang amyu myu galaw lu sai lam, hkrang sumla dat bung dingsa hte hten mat wa sai sumla ni hpe computer hte tinang myit ra ai hku bai gram shatsawm ya lu sai lam, gungran poi, shangai nhtoi, shagrau sha-a poi, hkalum poi, masat masa hpaw poi, shakram poi, ndai zawn rai lamang ni hpe digital video camera, digital photo camera kaba ni hte kayat ring shatsawm ya nga ai lam, bai nna Jinghpaw Wunpawng, Myen, maigan sumla hkrung hte mahkawn, karaoke, VCD, DVD, CD hte tip lahkaw ni mung lu mai sai lam, computer printer maisau hte tsi ni, DV can hkwi, MB card, CD, CD kawp hpan amyu hkum lu mai sai lam hte dut shabra nga sai lam, kabu hpa shiga ndau shabra dat ga ai law. K Star Entertainment, phone 13578247370, 13578228336, Laiza Muklum. Myitkyina phone 099045269.